Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Yeo chomene mzuni. Wacha. Your Excellency, Madam Monica Chagwera, First Lady of the Republic of Malawi. Your Honor, Catherine Godanihara, MP, Speaker of the Malawi National Assembly. Honorable Richard Chimwendo Banda, MP, Minister of Local Government, Unity and Culture. All the cabinet ministers and deputy ministers here present. Ms. Colleen Zamba, Secretary of the President and Cabinet, and all the government officials here present. The Reverend Isaiah Viapumhone, Deputy Secretary General of the General Secretary of the CCIP Synod of Estonia and moderator of worship. All the religious leaders here present. Honorable Ken Kandodo, MP, representative of the Kamuzu family, and all the members of the family here present. Your Excellency, Mrs. Agnes Richard Kayola, High Commissioner of the United Republic of Tanzania to Malawi, and all members of the diplomatic corps here present. Your Majesty, Inkos Yamakos Mbera V, Paramount Chiefs Lundu, Chukula Mayembe, and Kaduya, all the traditional leaders here present, leaders of all political parties here present, Your Worship, Councillor Kondwani Brian Yasulu, Mayor of the City of Zuzu, and all councillors here present, Honorable Benex Mamlima, Member of Parliament from Zuzu City constituency, and all members of Parliament here present, distinguished invited guests, Amaidi Abambo, Nyamata ndi Asungwana, Monile Mose. Masiku akamamkera kutsogolo omukumbukira Kamuzu tizichepera. Ndipo sikuti izi zikuchitika chifukwa choyiwala yayi, koma chifukwa choti mdziko muno amene achuluka ndi achinyamata omwe Kamuzuyo sanamuone nkumuona komwe. Kwa mbiri ya inu, mbiri ya Kamuzu ni nthano chabe, koma ndi bwinobe nthanoyo kuyimva chifukwa ni nthano yathu ya dziko lathu. Ndipo anthu omwe salabadira nthano ya dziko lawo amakhalanso anthu osalabadira chitukuko cha dziko lawo. Anthu omwe salabadira nthano ya dziko lawo amakhala anthu opanda chikhulupiriro pa dziko lawolo, chifukwa ukakhala kuti ulibe nthano zoti ukhulupirire zakomwe dziko lako lachokera, umakhalanso munthu opanda chikhulupiriro pa zomwe dziko lako lingachite popita mtsogolo. Ndiye lero ndikufuna ndikukumbutseni achinyamata chifukwa inunso mumandilimbitsa mtima kuti nisasiye kukhulupirira zomwe tingapange kuti tipititse chitukuko cha dziko lathu patsogolo. Ndiye mfuna nkulimbikitseninso kuti nanunso musamalole kuti anthu opanda masomphenya azikutayitsani chikhulupiriro chanu. Nonse amene muli m'badwo omwe mwabadwa zaka 45 zapitazo kuyambira 1980 kufika lero, ndino amene mukwaniritse masomphenya omwe Kamuzu anali nawo pamene amakhazikitsa dziko lino nkulitchula Malawi. Nonse amene muli m'badwo umenewu ndinu amene mudzafikitse dziko la Malawi mu chaka cha 2063.
chaka chokwaniritsa masomphenya omwe Kamuzu anali nawo 1963 pomenyerera kuti tikhale dziko lodzilamula tokha lodzidalira tokha. Ine mbali yanga kufikira chaka cha 2030 ndikuyala maziko kuti inu achinyamata mudzamangerepo Malawi wokukomerani nonse. Mazikowo poyamba atu adalipo kale chifukwa Kamuzu anayala maziko abwino, koma vuto loti chichokere Kamuzu 1994 m'malo momanga pa maziko amenewo amene adayika Kamuzuyo, maboma wena adangobwera nkuphwasula mazikowo kuti chifukwa choti ntchito za Kamuzu zonse zifufutike m'dziko muno. Ndiye tikuyambira 1994 kufikira 2020 kunali mchitidwe wopasula maziko a Kamuzu. Kamuzu adayika maziko a misewu achina M1, M3, M5, koma m'malo mokulitsa misewu yofunika ngati imeneyi kunali ntchito yopasula mpaka misewuyo kufikira pomvetsa chisoni. Koma ine chifukwa chakuti ndikadali nchikhulupiriro pa masomphenya ofunikira misewu imeneyi, ndikuyikonza misewu imeneyi kuti tiyike maziko akubweretsera chuma mtsogolomo. Kamuzu adayikanso maziko a njanje ku Lilongwe, ku Mchinji, ku Blantyre, ku Nsanje, koma tuwena nkubwerapo nkudzangophwasulaphwasulanso. Koma inu ndi ine tiye tikhale okhulupirira kuti masomphenya okhala ndi masitima woti azitibweretsera chuma mtsogolomu asafe. Ndiye tithandizane kuti ntchito yomwe ndayamba podzutsa masitima m'dziko muno ipitirire mpaka natikafike ku Tunduma ku Tanzania, nkulumikiza ponsepa ndi kumayindanso mpamadzipa moyenerera. Kamuzu adayikanso maziko a ulimi m'dziko muno, koma tuwena nkungobwera kudzapha ulimi wamthirira ngati kuti tilibe nyanja ndi mitsinje. Koma inu ndi ine tiye tipitirize kukhulupirira masomphenya a ulimi wamthirira kuti utibweretsere chuma mtsogolomu. Kamuzu adayika maziko a mabanki m'dziko muno achina Commercial Bank, Malawi Savings Bank, koma tuwena nkungobwera kuphwasulaphwasula mpaka lero Amalawi alibe banki yawo. Koma inu ndi ine tiye tipitirize kukhulupirira kuti masomphenya okhala ndi banki ya Malawi yomwe tidzakhazikitse chaka chikubwerachi posandutsa NIF kukhala banki yopereka ngongole kwa achinyamata ndi maziko abwino omwe adabweretse chuma mtsogolomu. Maziko amenewo atheka ndithu. African Development Bank adatiuza kale nkutilimbikitsa kuti akhoza kuthandizira kukhazikitsa banki ya NIF imeneyi. Kamuzu adayikanso maziko a mafactory, koma tuwena kungobwera kuphwasulaphwasula zonsezo mpaka na mafactory oposa 50 anapita. Kukusiyani ino achinyamata opanda pogwira mukamafuna zintchito. Ndiye inu ndi ine tiye tipitirize kukhulupirira kuti masomphenya okhazikitsa mafactory ndi maziko abwino omwe atabweretse chuma m'dzikomo. Dziko lizichita manufacture lokha, dziko lizikhala ndalama zake, dziko lisamangodalira zobwereka. Ndiye ife Amalawi chifukwa Kamuzu anakhazikitsa dziko limeneli, tithokoze. Ndife Amalawi lero chifukwa chakuti Kamuzu anayika maziko woti ife timangepo dziko lokomera tonse. Ndiye ngakhale mazikowo anachotsedwa pakatipa, inu ndi ine tili ndi mwayi mpaka 2030 kuonetsetsa kuti maziko takhazikitsanso kuti kutsogoloko achinyamata mudzasimbe lokoma. Ndikudziwa, I know that many of you are like me.
dreamers. Dreamers who still believe in Malawi. Dreamers who still believe in a bright future. Dreamers who still believe in the rise of Malawi to greatness. And I am determined to restore the foundations Kamuzu laid in order to make this a country where your dreams come true. A country where your dreams are made possible by opportunities. So to all of you who are the dreamers of our country, don't give up on your dream. Don't let negativity rob you of that dream. And don't surrender the country to the same people who destroyed the foundations Kamuzu laid down for the fulfillment of that dream. If you still believe in Malawi, then you are the dreamer that Malawi needs. And you are the dreamer whose hope and future I will continue to fight for. As long as you never stop dreaming, I will never stop fighting to make your dream for Malawi come true. And I wish you all a happy Kamuzu Day. God bless Malawi. God bless us all. Kamuzu Airport patsiku limenera Kamuzu Day. Tsono mwina chotsatira apa chikhaletu mwambo uja wa masewero a mpira angakhale kuno kumzuzu kukugwa mvula ikumati kukata komabe ikumayambirabe komabe ndikukhulupirira kuti mpirawo utheke pano. Tiyasire mayi chimwemwe kujaliwa amenetu akuyendetsa mwambo umenewo. Tikulowa mgawo la magule tsopano zikomo kwambiri amayi. Zikomo kwambiri takuthokozani, zikomo kwambiri takuthokozani amayi, zikomo kwambiri olemekezeka president, zikomo chifukwa cha mawu abwino amene inu mwatipatsa lero tsiku lomwe tikukumbukira tate wa dziko lino Dr. Hastings Kamuzu Banda amene anayika maziko abwino kwambiri a dziko lino, khala ndi masomphenya abwino a dziko lino. Tathokoza. Pato tili ndi mtolankhani wathu Jackson Sichali konkunoto kunzuzu stadium kuti mwina angofotokoza ziwiri zingapo zimene watola zimene anayankhula mtsogoleri wa dziko lino. Mwina Jack unatola zotani pa speech imene wayankhula mtsogoleri wa dziko lino kuno kunzuzu stadium? Zikomo kwambiri nzanga chisomo mtsogoleri wa dziko lino watsindika maka pa nkhani yopitiriza masomphenya a Malawi 2063 anakamba pa nkhani yonena kuti mbuyomo tikati tione lero ndi tsiku la Kamuzu Day limene tikukumbukira ntchito zimene mtsogoleri woyamba wa dziko lino anakhazikitsa mdziko muno. Nde mtsogoleri wa dziko lino ananena kunena kuti ntchito zambiri zimene mtsogoleri wakale kapena mtsogoleri woyamba wa dziko lino ngwaze Dr. Hastings Kamuzu Banda anazikhazikitsa, anthu ambiri amene akhala kubwera pakatipa kuzalamulira kumapezeka kunena kuti ntchito zimene anayambitsa amazisiyira pa njira asamapitiriza. Mtsogoleri wa dziko lino anakamapo nkhani yokhuzana ndi misewu yapamwamba, anakamapo nkhani yokhuzana ndi zitukuko zosiyanasiyana zimene ngwazi ankakhazikitsa. Ndi amanena kuti pakati pa maboma amene akhala alipo zimakhala zinthu zovuta kunena kuti achite zinthu zina mwamba kumapezeka kuti amanga nsewu koma kumapezeka kuti nsewu uja pangodutsa miyezi yochepa nsewu uja kupezeka kunena kuti palibepo. Ndi amanena kuti iyeyo ndiwozipereka komanso ndiwokonzeka kunena kuti atumikire Amalawi. Nde chili kwa Amalawi anayankhula mchingerezi kunena kuti Malawians should keep on dreaming. Chifukwa iye ali ndi masomphenya onena kuti abwezerese utsogoleri wa Dr. Hastings Kamuzu Banda.
Chabwino Nzanga Jackson, mwambo kuno ku Mzuzu Stadium ukupitilira ndipo chotsatira ndi magule pali pafikatu magule osiyanasiyana kuchokezeranso nzigawo zosiyanasiyana ndithu kuti asangalatse anthu amenetu afika kuno ku Mzuzu Stadium kudzakhala nawotu pamwambo umenewu wa Kamuzu Day. Amainda bambo posachedwa apa tikupatsirani to mbwalomo kuti tionerere gule ameneyu kuti ni gule otani ndimanena kuti kuno kumati kuwala dzuwa kenako kugwa mvula ndimene wakhalira Mzuzu kwa masabata awiri ndipo adzanyengo akunena kuti nyengo ngati imeneyi ikhaletu ikupitilira ndiye ndimanena kuti mbwalomo mwalo watu gule wina ndiye tione kuti gule ameneyi achite zotani kwa amene mukutitsatira pa MBC Radio 1 iyayi kuno monga mmene ndinafotokozera muno muja kuti kwafika ndithu na mtindi wa anthu koma anthu anakali kubwera pachitumbuka amati achali kufika achali kubwera ndipo pakadali pano kuleka dzuwa nde apa ndikupatsireni bwanji mbwalomo mmene ndithu mwalo wa gule kuchokeratu ku Ntchisi. kuchokera komwe ku Ntchisi kutipatsira mganda takuthokozani zikomo kwambiri m'manja mwawo pamene yakutuluka zikomo kwambiri takuthokozani m'bwalomo olemekezeka president amayi ndi abambo anyamata ndi atsikana mukulowa honala gule winanso ochokera ku Nkhata Bay talowani mwansangansanga komanso mosunga nthawi tikupatsani 2 minutes yeniyeni honala kuchokera ku Nkhata Bay pamene akulowa chomwecho ndikufuna utse kuchokera ku Msanje nanunso yandikirani pafupi mulowe akangotuluka honala kuchokera ku Nkhata Bay honala tiyeni tiyambe.
m'manja mwawo Honala kuchokera komwe ku Mphata Bay. Zikomo kwambiri, ndikuthokozani. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zili bwino kwambiri, ndakuthokozani. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. M'manja mwawo pamene akutuluka, m'manja mwawo pamene akutuluka. Zikomo kwambiri. Lero kumbukirani ndithu ndi tsiku lomwe tikukumbukira tate wa dziko lino ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda. Mwazina ndi zosangalatsa ngati zimenezi magule, ndipo mkatimu olemekezeka president amayi ndi abambo mukulowa uthe. Mmeneyi ndi gule amene akuchokera ku Msanje. M'manja mwawo tiyeni tiyambe. Zikomo kwambiri. Diana Dikoi, Mama Diana Dubosei, Inde Diana Mama, Mama Jaquara Dikoi, Inde Diana Mama, Mama Yapada Jitukuko, Inde Daona Mama, Inde Daona Mama, Inde Daona Mama, Mama Bedendo Jinyamata, Inde Daona Mama, Mama Dana du Baba, Inde Dana Baba, Mama Jaquara di Baba, Inde Dana Baba, Mama Jaquara di Baba, Inde Daona Baba, Mama Dana Jikojirendo, Inde Jaquara Baba, Inde Jaquara Baba, Inde Jaquara Baba, Baba Jaquara Dikoe, Inde Jaquara Baba, Mama Jaquara di Bomoi, Inde Jaquara Baba, Baba Jaquara Wajinyamata, Inde Jaquara Baba, Mama Jaquara di Baba, Inde Jaquara Baba, Inde Jaquara Baba, Inde Jaquara Baba, Mama Jaquara Utikoembo, Inde Jaquara Baba, Mama Jaquara Dikoembe, Inde Jaquara Baba, Mama Jaquara Kamutupea, Inde Jaquara Baba, Inde Jaquara Utikoembo, Inde Jaquara Baba, Inde Jaquara Baba, Inde Jaquara Baba, Mama Jaquara Utikoembo, Inde Jaquara Baba, Mama Kati Wakujaje, Inde Jaquara Baba, Mama Jaquara Baba, Inde Jaquara Baba, Mama Jaquara Unadikoya, Inde Jaquara Baba, Mama Wawana Jikwa Jirendo, Mama Jaquara du Baba, Mami Wamona Kamuzute. Zikomo kwambiri uthe kuchokera ku Msanje. Zikomo kwambiri. M'manja mwawo pamene akutuluka, m'manja mwawo. Ehe, zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Nali nditakonzekeretsa ingoma yochokera ku Mzimba pamene ikukonzekera. Yafika kale iyo. Ndikufuna kuti ndikonzekeretse chimdidi kasungu ya Mai Muhango ya Malawi Congress Party. Takonzekani pamene mulipo chimdidi kasungu ya Mai Muhango chipani cha Malawi Congress Party. Inuyo takonzekani. Koma mbwalomo mukulowa ingoma imene ikuchokera ku Mzimba. Akamaliza amenewo chimdidi chimene ndanena, ndipo kenaka tidzakhale ndi beni imene ikuchokera ku Mangochi. Tiyeni tichiteni mwachangu 2 minutes magule ndambiri, koma tikufunitsitsa kuti tonse tikwanitse kusangalala lero. Zikomo. Vayo ya choma chere motongo Achakwera ati yangwaze vayo ya chuma
chiri mudongo angwazi ati angwaze vayovoya chuma chiri mudongo angwazi vayovoya tirimenge chiromene chuma chiri mudongo rero tiri vanangwa tikuchiusateka chuma chiri mudongo vazako muzuzu vaya kukaronga vayovoya chuma chiri mudongo vaza kumuzimba vayovoya vamarave vayovoya chuma chiri mudongo angwazi vayovoya muri ngechomene chuma chiri mudongo rero tiri vanangwa tikuchiusateka pamboto chimene chikuchitika pakadali pano chakuti to president wa dziko lino watsikatu kusanja limodzito ndi inkosi ya makhosi mbelwa yachinamba 5 ndipoto alowatu m'bwalomo kuti to avine nawo gulu ameneyi wa ingoma. Ndipo kuvina kwake ndi pang'ono ndithu chibonga amati kumaoko vina ku chishango chonchi kuvina pang'ono gule wangoni ameneyi wa ingoma ndithu tikulendereni kwa amene mungotsegula kumene MBC Radio 1 komanso ena muonera MBC TV ena mukutionatu pa tsamba lathu la mchezo MBC Digital ndi tsiku la Kamuzu Day ndipo mwambo wonse chaka chino uchitikira ku Mzuzu. Amayenda abambo tiupitirize kuoneratu zotsatira pamene tikunena kuti mtsogoleri wa dziko lino walowatu mkati mwa ground limeneli kuti avine nawo gulu ameneyi wa ingoma. Zikomo kwambiri ngoma yochokera ku Mzimba manja mwawo zikomo kwambiri takuthokozani kanawo tsiku limene lokongola kwambiri Kamuzu Day tathokoza kwambiri zikomo kwambiri. Chimdidi chochokera ku Kasungu cha Mai Muhango ndi chimene chikulowa m'bwalomo talowani mwansangansanga mosunga nthawi pamene beni yomwe ikuchokera ku Mangochi ikukonzeka. Tiyeni tiyambe amayi tiyeni.
zikomo kwambiri takuthokozani chimbiri zikomo kwambiri tathokoza mmanja mwawo pamene akutuluka mmanja mwawo mbwalomo mulowe beni yochokera ku Mangochi tiyeni tifulumire tiyeni tichite mosunga nthawi magule ndi ambiri ndipo tikufunitsitsa kuti tonse lero tisangalale limodzi tiyeni tilowe beni kuchokera ku Mangochi nsanga mosunga nthawi chopa yochokera ku Phalombe takonzekani zikomo When mama, when I do beijese. When mama, when I do beijese, when Gozuzu, good Alije Wamba, when I do beijese. Gogoridi go. And I'm a demo got it in a chapel and go. Put the Baba Chekamundo, Mungusari Lane, Sandila Mangoti, Nepagana Chitipa, and then go Negadi, go. Put no Baba Chekamundo, Magwenda, go. Rebeku, Hule. Banyamama Munzali Lania, Banyamama Munzali Lania, Nombe Wetulimbe Mao, Chakaji Chakache Gulu Wow. zikomo kwambiri beni wochokera ku Mangochi zikomo kwambiri mmanja mwawo pamene akutuluka mmanja mwawo zikomo kwambiri chopa kuchokera ku Phalombe chopa
ochokera ku Phalombe talowani mwansangansanga komanso mosunga nthawi. Kenaka Msindo ochokera ku Nchewu talowaninso mukhale pafupi apa kuti akangotuluka chopa Msindo kuchokera ku Nchewu alowe m'bwalomo. Tiyeni tichite mosunga nthawi, tiyeni tichite mosunga nthawi. Maboni free nonse takonzekani. Mbumba zakamuzu zonse tilowera limodzi tikusunga nthawi tonse. Mbumba zonse zakamuzu tikulowera limodzi pochita mosunga nthawi. Tiyeni tiyambe chopa. Zikomo kwambiri chopa m'manja mwawo chopa kuchokera ku Phalombe m'manja mwawo zikomo kwambiri takuthokozani. Zikomo kwambiri. Msindo kuchokera ku Nchewu talowani m'bwalomo pamene akutuluka m'manja mwawo zikomo kwambiri takuthokozani. Kumbukirani kuti tikuchita ndithu mosunga nthawi, tikufunitsitsa ndithu kuti magule onse chiteke ndithu tonse tisangalale ndithu. Ndetikati zikomo tizikhala tikutuluka m'bwalomo kuti tonse tilowe tikwaniritse ndithu kusangalala lero mwansangansanga Msindo Nchewu.
Zimata zikomo kwambiri zikomo kwambiri ndakuthokozani Zimata Nsindo chokera ku Nchewu zikomo kwambiri takuthokozani tikuchita mosunga nthawi kumbukirani ndithu koma zonse zitheka ndithu ndi nthawi yomwe tili nayo padakali pano olemekezeka president amayi ndi abambo ndikufuna m'bwalomo mulowe ma born free talowa ndi mwansangansanga pamene ma born free ali m'bwalomo ndikufuna ndipemphe osewera mpira amene timaoma mkatimo kuti tsopano tiyeni tipiteni ku dressing room tikakonzeke tsopano maplayer athu tiyeni tidzipitani ku dressing room tinali m'bwalomo timawoma tiyeni tipite ku dressing room Mzuzu City Hammers komanso Civil Service United tiyeni ku dressing room tikakonzeke faposachedwa apa mpira ukhala ukuyamba maboni Karonga Ndolo talowa ndi pafupi apa mwansangansanga mosunga nthawi Zikomo kwambiri maboni acha kwela dinyade yoyo dinyade acha kwela chawela tatani maboni zikomo kwambiri mmanja mwawo pamene akutuluka mmanja mwawo zikomo kwambiri Karonga Ndolo talowa ni mwansangansanga maboni tiyeni tisungeni nthawi Kalonga Ndolo lowani mwansangansanga zikomo kwambiri yokana chakwera wa milenge waya ulendo huu
Ndathokoza zikomo kwambiri. Chisamba chakumitundu kulilongwe talowani mbwalomu mwansangansanga ndipo chisamba chilowera limodzi ndi gule wamkulu. Tiyeni tichiteni mwansangansanga komanso mwadongosolo. Zikomo kwambiri mmanja mwawo pamene yakutuluka. Zikomo kwambiri yakuthokozani. Chisamba mitundu imeneyo kuchokera ku Lilongwe talowani mbwalomu komanso mulowera limodzi ndi gule wamkulu. Ena tonse tiyeni titulukeni ground imo chifukwa tsopano tikukonzekera kuti tionere masewero a mpira. Tiyeni amene tili kali mu ground imo tituluke. Tiyeni amene tili mbwalomu tiyeni titulukeni. Tiyeni tichiteni changu. Chisamba tiyeni tiyambe. Chisamba kuchokera ku Lilongwe. Zikomo kwambiri. Mmanja mwawo pamene akutuluka. Zikomo kwambiri mmanja mwawo. Chisamba kuchokera ku mitundu ku Lilongwe. Zikomo kwambiri. Ndinalengeza kanthawi kena kuti mbwalomu mulowe ndolo kuchokera ku Karonga. Ndikuyitananso lowani mbwalomu. Inu wachakwala na bala wani ya
zikomo kwambiri. Takuthokozani amayi. Takuthokozani zikomo kwambiri mmanja mwawo pamene akutuluka mbumba zakamuzu zikomo kwambiri. Takuthokozani mwapambana inuyo mwachita bwino. Mbwalomo tiyeni timalizeni ndi gule wankulu. Apa pande kuti tamaliza magule tsopano. Ena tichite kumapeto koma gawo ili timalizire pamenepa. Gule wankulu alowe mbwalomo. Ena tonse tiyeni titulukeni tikonze bwaloli kuti mpira uyambe. Zikomo kwambiri. Chalala zikomo kwambiri. Anthu tonse tiyeni titulukeni mbwalomo kuti masewera mpira ayambepo.
zikomo kwambiri Mr. DJ zikomo kwambiri tiyeni timalize tichite mosunga nthawi kubandi huko zimitsani chimene chokaye ku disco huko zimitsani kaye imeneyo Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.